Dison jongjong do sian kategorial ama Jeriko. Patu begihon sada kreasi tortor dohot ede dalam rangka mensukseskan pesta gotilon dohot tahun profesionalisme. Alani dihamuna amanami do inami tatupahi mahuriata marhite penampilan ni kor ama Jeriko upasa tami tuhamuna mulai
Mauli atema dihamuna amanami dot inanami di saluhut panupa kemuna. Tuhan manamar sangap jala Tuhan ma nama masu-masu hita saluhutna. Horas. Shalom, selamat hari Minggu Madihita Saluhut Namanginang. Sebelum ta mulai ibadata, saat teduh majohita di bagasa rohata masing-masing saat teduh dimulai. Amin. Tapuji Tuhata, mari demahita sian buku ede onom 140 ayat 1 hite-hite goarni di bata ama, dohot goarni anakna Tuhan Yesus Kristus, dohot goarni tondi parbadia na tumo palangit dohot tanoon. Amen. Songonondoni na Tuhan Jehovah, ianggo halak partigori mangolu do binahen ni parsihoton na marhapor siaon. Alay anggo halak parjahat, dang adong hasonangan. Haleluya. Martang yang mahita, ale Tuhan debata pargogo nasohatu dosan, sailehon jalapatubu madihami haporsiaon nasitong, tabay mahaporsiaon nami ganupari, asalam togu, lehon madihami holong ni roha na somar pangasi, asa holong roha nami diho, dohot didongan nami jolma, lehon dihami pakirimon na mangolu, asa marlas ni roha hami, mambahen lomo ni rohami, saya oloy mapangiduan nami, alanya anakmu Tuhan Yesus Kristus Tuhan nami. Amin. Tapuji Tuhata, mari dimahita.
tangihon ma patik ni debata dihita minggon ima sian patik palimahon 110 patik palimahon ikon pasangaponmu donatorasmu asa martua ho jalaleleng mangolu di tano nanilehon ni Jehovah debatam diho pati paonopon unang ho mamunu pati papituhon unang ho mangalakop pati pawaluhon unang ho manako pati pasiyahon unang ho olo makatindakon hata na sotutu maralohon dongan jolma patik pasapuluhon dang jadi haliangan ni roham bagas ni donganmu dang jadi haliangan ni roham dongan saripe ni donganmu manang naposona bawa manang naposona boru-boru manang lombuna manang hodana manang dia pe ugasan ni donganmu ima sahatna rap mangidogogo mahita siat Tuhan debata ale Tuhan debata sai pargogoy mahami mangulahon na hombartu patikmi amen. Tapuji Tuhata mari dimahita. Tapotop tima dosata nagodangi dia dopan ni debata martangi yang mahita. Ale Tuhan debata pergogo naso hatu dosan para siroha nasumurung amani Tuhan Yesus Kristus si pangolu hami halak perdosa nagdongolon rotu jolo ni habangsa ni habadionmu manopoti jala manganggukon dosa nami masejojot huar sahi hami ho marhite-hite pikiran dohot hata dohot pambahenan nami naroai dang huhaholongi hami ho sian nasa roha nami dohot nasa ate-ate nami dohot nasa tondi nami dohot nasa gogo nami nang dongan nami pe dang doson diri nami tubahin hami dibaheni tamado rimasanmu jala umumanmu hami tuhamatean saleleng ni leleng nai alai nama porus mahami nuaing tu asini roham nagodangi mangido hasesani dosa nami alani Tuhan Yesus Kristus Tuhan nami amen. Baga-baga ni debata taringot tu hasesani dosata aidang adong imbarnii ai saluhut mardosa jala hurangan maradopon hasangapon di debata alai akan agabe pitor binahen ni basa-basa marhite-hite sian asini rohana hinorhon ni panobusionnya marhite-hite Kristus Yesus napajongjong ni debata bahen habangsa parasian marhite-hite haporsiaon ni mudarna hasangapon madi debata na digijang amen. Puji Tuhata, mari dimahita.
tani debata nagabe turpuk epistel di mingguta sadarion ima nanienet sian Yakobus bidu 2 mamukamai sian saplopat sahatu 17 masika soring mahita majahasa dayak na perpudian non rap mahita tapai hutihut ma songonon ma didok disi aha magunana ale akadongaku molo didok halak di ibana do haporsiaon alai dang adong di ibana pangulaon terbahen do haporsiaoni paluahon ibana gabe adong mamandok sian tonga-tonga muna laho mahamu mardame-dame las mahamu bosur mahamu alai dang dilehon hamu tunasida narikot di daging ahama gunana rap mahita dia 17 haporsiaoni pe songonido anggo soado ima sahatna mertua do akan atumangihon hatani debata jalan naupiopsa amin. Tapuji Tuhata mari dimahita. Jesus porsiautei songonan hinten dakon ni dongata saha porsiaun di sandok pertibion rap mahita mandok au porsea di debata Jahoba ido ama perguguna suatu dosan natu mo palangit dohotano au porsea di Yesus Kristus anak ni debata Jahoba nasasadai imana tinubuhon ni si Maria nagabe-gabean saton di perbadia andorang sohabubuan ido tuhata natumau nabirnit di panguhumon ni silatus namate terpajal doi bana di hau punar silang na tua tu banu atoru dung ditanom namulak mangolu di hari patuluhon nama naik tu surgo lahun dulu tu siamun di bata Jahoba amanai pergogo naso hatu dosani di sima ibana paimal sogo tu tanoon mangu mihalak na mangulu dohot namate au porsea diton di parbadia jala adong sada huria nabadia huria hato panihalak Kristen akan nabadia dohot dihasesani dosa dohot dihatai namandok mulak mangolu sogot daging mihalak nang mate dohot dihangoluan nasora suda amin.
tabegima korsian ina Esther diudutian non dohot ama Salom.
diuduti muse dohot ama salom. Tabegema titing namasa di minggu tasadarion. Shalom, selamat hari Minggu madihi tasaluhna. Tapayut-ihut matiting namaragam di Minggu ta tanggal 10 Juni 2020. Naparjulo guarni Minggu tasadarion ima Minggu paduahon dung Trinitatis lapatanna hasitulu sadaon ni debata. Topik Minggu marsihohot mangulahon hatani debata. Na paduahon kelompok kortu hari Minggu 25 Juni 2020 pukul 7.30 namangisikor ina Kamis Amasalom remaja. Pukul 10 namangisikor ina Hanna ina Deborah Amahuria. Pukul 15 namangisikor ina Esther
ama Jericho NHKBP. Na patuluhon pertangyangan sektor di hari Selasa tanggal 20 Juni di sektor Nasaret dibagas ni amata keluarga kasih majutak boru pangaribuan. Di sektor Judea dibagas ni amata keluarga S Manurung boru sialagan laus dipatu pado pangapulio tu keluarga. Di sektor Bethlehem dibagas ni amata keluarga Kamanalu boru panggabean. Di sektor Efesus op. Di sektor Galatia dibagas ni amata inata nyonya si hombing calo situa haboru tapu bolon. Di sektor Filipi dibagas ni amata keluarga Aneng Gulan boru abarita. Di hari Rabu tanggal 21 Juni di sektor Sion dibagas ni amata keluarga keluarga Silaban boru Sinaga. Di sektor Betania dibagas ni amata keluarga MC Majutak boru Seturi. Di sektor Roma dibagas ni amata keluarga Tesi Hite boru Manalu. Di sektor Korintus op. Di sektor Kolose dibagas ni amata keluarga Hasim Majutak boru Marbon. Di sektor Kanaan dibagas ni amata keluarga El Sibolon boru Sinaga. Alamat Buima Taparraho na Manginang di Warta Nadong Dihita. Na paupaton ibadah Minggu pukul 7.30 WIB di tanggal 25 Juni 2020 nanengro kita memakai bahasa Batak. Napalibahon amplop dia kode sosial di Mingguta Sadarion papungu peliat tujolo do hita ima pasahat amplop dia kode sosial huria dohot pilihan napaduahon di napaonopon dak danak seorang di hari Jumat tanggal 10 Juni 2020 di bahasa-bahasa Tuhan do sadadak danak boru di keluarga Apurba boru pakpahan sian sektor Judea hipas do dak danaki suang songoni natorasna na papituhon ruas natabba mulai di Mingguta Sadarion nungagabe ruas natabba di Huriata ima keluarga sehat pardomuan Henry Napitupulu dohot inata Natalia boru tapu bolon nasida pida sian HKBP Pasar Minggu resort Pasar Minggu distrik 20 lalu DKI dan Jakarta masuk tu sektor Roma molo marminggu do nasida jong ma keluarga mau leate na pawaluhon jadwal tugas akhir pelajar Sidi Karismata Tim di tanggal 20 Juni sahatu tanggal 1 Juli 2020 retreat di Puncak. Tanggal 8 Juli 2020 ujian tulisan. Tanggal 1 Juli 2020 ujian lisan ni dohotan ni Natoras. Tanggal 15 Juli 2020 general repetisi Sidi. Tanggal 16 Juli 2020 pelaksanaan Sidi manang makatidakon haporsiaon napasiahon kegiatan pesta gotilon dohot tahun profesionalisme dalam penata layanan di Mingguta Sadario di Kebatial pukul 7.30 WIB dohot pukul 10 WIB ima kreativitas sian punguan ama Jericho di hari Minggu tanggal 25 Juni 2020 nanengro di Parmingguta pukul 7.30 dohot pukul 10 WIB mangarade ma punguan ama Salom na pasapuluhon titing marbagas titing perjolo naing majalo pasu-pasu pardongan saripeon ma Johan Sopanda mengatur lubaturuan tubuh ni amata situa parulian lubaturuan doh boru Edi Purnama boru Naban alamat Komplek Timah Blok AA 61 Kelapa 2 Jemaat HKBP Cijantung Resort Cijantung dohot Orwana Anastasia
nababan boruni amata pe persaoran nababan tubuni inata boru suharti hutahayan. Alamat nasida Kampung Sindang Karsa, RT Tolu, RW 8 nomor 134, Kelurahan Sukamaju, Tapos, Depok. Huria HKBP Cimanggis Resort Cimanggis Sektor Sion. Terpasu-pasu di HKBP Cijantung, Resort Cijantung di hari Sabtu tanggal 1 Juli 2020. Di nomor 10 sada ruas napidda mulai minggu tasadarion nungga pidda sian huriata ima keluarga Joner Antonius Marihat Sihotang dohotinata luhurma boru rumah butar dohot dua yanak nasida pidda tu HKBP Citra Indah distrik 28 Depok Kap. Na pa 12 hon pilihan bulanan dohot iuran diakoni sosial mau lihat ma di pasahat huriata tu sudah ruas naung pasahaton pilihan bulanan dohot iuran diakoni sosial sahat tu bulan Juni 2020 tuaka naso pasahaton dope taingot ma amanginang makarikoton pasahatosa ganuk bulan tu huria marhite perhalado sektor tabe. Na pasa 10 tuluhon torop ni ruas nama dohoti per minggu tanggal 10 Juni 2020 godangna 755 halak. Na pasa pelaton ruas nama ulang tahun kelahiran 42 orang, ulang tahun pernikahan 16 keluarga. Padita dohot perhalado HKBP Cimanggis Pasahaton selamat ulang tahun kelahiran dohot pernikahan periode tanggal 12 tanggal 10 Juni 2020 hatani debatana pasikopon lasni rohamuna tersurat di pesalmen 10 ayat 12 saya parrohai mahami mamilangi aka ari-ari nami asa dapotan roha nabisuk hami napa 15 hon pilihan iuran diakoni sosial huria torop napasahaton pilihan iuran diakoni sosial huria di bagasan minggon godanga walu kepala keluarga godang ni hepenga 1.250.000 rupiah. Pilihan bulanan tahunan torop napasahaton pilihan bulanan tahunan di bagasan minggon godanga pitu kepala keluarga godang ni hepenga 1.900.000 rupiah. Napa 10 pituhon totok ripe itu pembangunan torop napasahat totok ripe itu pembangunan di bagasan minggon godanga obat kepala keluarga godangi hepenga 600.000 rupiah. Napa 10 luhon keuangan huria 12.599.600 rupiah. Pembangunan 2.186.200 rupiah. Sentralisasi Manang Pusat 9.236.700 rupiah. Jumlah 24.022.500 rupiah. Molotung adong pilihan naso sahat naso tercatat manang salah redaksi aka piliani asa dihubungi ma tu perhalade radedo hami padeng gatton songoni matiting namasa doho si pamasao di tonga-tonga ni huriata saya dipasu-pasu tuhat tama piliani bahen sangap di goarna. Amin. Tabagima ede puji-pujian na pinasahat niya na kota NHKBP.
Tapuji Tuhatta, mari demahita, huhut papungu pelian na parjulu dohok na paduahon. dameni de batana sumurun sian salhut naroha imana mangaramoti ati-ati do pikiran muna di bagasan Kristus Yesus Tuhattai. Amin. Horas madi hita salhutna dihita salhutna nahina holongan di bagasan Tuhatta Yesus Kristus hatan itu hatta nagabi ujahan di bagasan jamita
di permingguata di sedarion di minggu padua hondung Trinitatis ima sian surat 2 Musa bidu saplusia hujah masian ayat seda ro di ayat walu songonom madu di sini patulu bulaton dong ruar halak Israel sian tanu Mesir di ari nasa sadai sahat manasida tu halongonan Sinai ay borhat don nasida sian rapidim gabe sahat nasida tu halongonan Sinai las marsaro nasida di halongonani di sido marsaro Israel todong ni duluki dungim nakok masih Musa tu mopot debata jadi di jon jahuba matu ibana sian duluki nin nama songonomma dohonomu tu pino parnisi Jakob pabuaomu tu halak Israel nunga di idahamu nahu bayani tu halak Mesir nahu boa ni hamu hira di atas ni habung ni pidung Raja Wali pasahat hamu tu ahu ope molo ditangiok kamu suaraku jala diraduti hamu pada nahu bayani jadi hasiakku mahamu sian nasa bangsu aigok dia udah lihat portibion menjadi harajaun malim-malim mahamu diahu jala bangso nabadia ima akahata sidono mutu halak Israel jadi Roma si Musa di Joma akasituani bangsoi jala dia turhon tujolo nasida sude akahata odeng akanatino nahoni jahuba tu ibana jadi sahata mama sadong bangsoi mangadusi akadidok nasida ma saluhut na pinalboa ni de jahuba bainon nami ma jadi mulak masih Musa mambuan akahata ni bangsoi tu jahuba ima sahatna di tasalukna nahina holongan di bagasan Tuhan Yesus Kristus tahamuliatema dia dupan itu hata ganup arib ganup tiki so tahilala boido terus mardalan dia ka partikiani atikpe ra dihilala rohata gudang aka hal-hal nai baru nang aka ragam na gabi sada panatapan di tonga-tonga ni nguluta dia karagam isarani akahamaolon parukilon nang akalas ni roha na say soson di tonga-tonga ni pardali ngolutta alai di pardalanani do gabi adung do sada nabui idautta ima sada pangajarion na mungkin dapat hita di akah pardalanani alanido molo tapamanat di bagasan akad turpuk na hujana kiningan sada perdalanan nama segajang do ima na dipatari dehon di bagasan turpukon ima sada bangso na maluasian perhatubanon Mesir alai ikon tokpong do mardalan ibana muse mengadupi akaragam hamaolon baik di tonga-tonga ni perdalanan nagok aka ancaman parukilon di halongonani song bangsa Israel di nalo menuju tutano na pinar baga-baga ni debata ima di tano Kanaan molo saya toktong do tabigion ima taringot berita ni perdalani bangsa Israelon alana memang odo sada berita natakas nabi naheni debata asa gabe sada panatapan nang di tonga-tonga ni ngulu ni halak na porsea di ganuk pardalanan satu partikianon nate ala memang molo di patuduhon do marhite bangsut Israel molo di bagasat terpukon asa taida do lapatanan sidisi anggo debata ima debata nata haporsiai songonido nang rohado pikiranna na say toktong dinalaho mandongani di salhuk goluni halak na porsiai
adung bukti manang adung do nang takas maka tidak konate na tutu situ do nunga di bain debata akan adenggani jala tarida do di bagasan partikiano ale ahado naneng taparsia jari ate di bagasan aka peristiwai naga bisi hangulu honotta di tonga-tongani haporsia tayati molo didok debata tu si Musa didok ditiki pajupang bangsoi di dolok sine warna di sido inganan na nileo ni tuhata do patik ni debata gabe si tio pani bangsoi didok debata di bagasan diadopan ni si Musa didok nunga di idahamu nahu baini tu halak Mesir nahu buani hamu hira di atas ni habung ni pidong Raja Wali pasahat hamu tuahu nama lapatan disi dan gabe turi-turian nabi naheni debata di tonga-tonga ni diadopan ni bangso na pinilit na iya ti ale nyata do ya ti jalan masa patardo hangoluan ni bangsoi di hatiai nan soadong di hadihana ale buido di palua di bata alaniaha alani asini rohana do ya ti alani holong na iya ti odo neng di batuduo na parjulu di tonga-tonga ni ngolu ni halak na porsia toktong do Tuhani mangula te laho parohon akan adinggan di tonga-tonga ni ngulu ni hita jolma dang napasi nampak lapatan di bagasani molo taida do molo debata do mardida di sude aka gulmi ni ngulu ni jolma manang nasai toktong ibana mangatoi di sude akan amasa ni ngulu ni jolma pabuahon dan terlepas debata di tonga-tonga ni aka namasa di tonga-tonga ni ngolutai holandondo di paing debata marhite ayat dot hatanai nakiningan adong do sada kata kunci di dot dison na masetakas argate oppe molo ditangio kamu suaraku jala diradoti hamu badan nahubaini jadi hasiakku mahamu sian nasa bangso. Kalau dalam bahasa Indonesia dikatakan kamu akan kujadikan menjadi harta kesayanganku dengan syarat nakiningan molo ditanggio kamu suaraku jala diradotihamu padan nahubaini ate jadi anong do hite-hite na disiate molo tundi ben Tuhani do di tonga-tonga isarani di ngulutta iko radut hita taparate-ate hon hatani tu hata di ngoluta jala tadaduti di bagasa ngoluta nomor tujuan do asa ido dalan di hita gabe paron aka pasu-pasu di tonga-tonga ni ngoluta iate mendatangkan berkat dalam hidup kita alani molo didok Allahumma patiki Allahumma hatayate sebenarnya dan napaluja-lujahon nguluni hita jolma di bata daung ate ale alani holong do rohana molo saitai huton do akapoda na adong di portibion aka ruhu na di tanoon bah satoki do yate sonang pasonakon ngulut taon ate ini ale molo nunga salpui ado sipata terjadi adong do jea sipata na masa alanya ay biasanya molo suara ni portibion aka hagiot nandi tanoon satoki doi dos-dosongan molo contoh nah hita batadok mah jono songon amar sipangan oni ati pas satokin molo talang mah molo tiki manang na di pesta manang di dia kan tabudu sipangan oni ati kan apalagi molo tabu muse pere muse sipangan oni bah beto di polgap posongoni ate nakula diingok be manang na buado tahe nakok do darah tinggi manang kolesterol tabudu ya te ale duk salpui pitor menyesal muse buasa sapi jugal-jugal
daging niba umpamanakan ulur songoni aima dah ai subuh di raja horo pamangan baima ba hilalama baima danyan gay menyesali ba songoni masongoni dong ngoluong nanti molo manghihuton hagiot ni portibion ale molo tai huton na nidok ni debata anggon ada kepastian kita tidak akan mengalami yang disebut dengan efek pengaruh yang menyebabkan kesengsaraan manusia. Odo na dipengok debata ido didok si ikotio pomu do imana nakinya molo ditangi kamu suaraku jala dirado tihamu padanna apabila kamu mendengarkan firmanku dan melakukan perjanjianku. Lapatan di si dok gabe hasiaku maham arta kesayanganku luar biasa teh molo didok gabe hasiaku sugari contoh kita kan molo didok gabe hasiani menang bajo oleh umpamane mar persaoran adung dongan ni ba madok bah manggon ale-aleku don lapatanna alania hama ba pokokna alani burjuna manang nabuama manang isedo na hira-hira na mengganggu ibana bau matusi mabela tarsongoni ma tawuru pakilalat to atikat gabi hasian manang contohna molo dia kana poso didok angguau hasiani bapakku dok hasiani omakku umpamana kan wah kesayangan bapak mama bah biasanya molo didok kesayangan ataupun didok anak emas mulu dia istilahkan banget tabu matong apa yang kita minta kadang-kadang pasti diberikan imah hasian nih kan omat tong mulu didok gabi hasian aido maluba-luba jolma iko gabi anak hasian nate hasian nih dongan nak alania hadui alami tabu mulu didok hasian nih bade dewi akhirana dong do kebanggan di diri nih baon. Coba sebalik na molo hitadang hasian na manang na gabi lapatan na gabi hasusugo ni dongan na badak taburu ati ulah dibereng do buhina pitor sugur ayah molo mamereng buhina nak tabu warung do jolma ala na memang musuna ulah dibereng buhina torneng keluar na siya buduhani ninna amat to katabu kan manang Roma nasugu rohani ba lapatan hari risi amator pitor nang mucat imana sia niate ima tak tabu mulo songon niate ale mulo didok dison gabi hasian ni de bantadu hita sudi molo boa molo taraduti imana didok patikna jala taulahun ima khobar tu padan nayati hasian na hita molo hasian ni jolma do bangga ita apalagi gabi hasian ni de bata hita masih tabu ate hasian ni de bata kola nau pe contohna didok hasian ni inak tapi ngabangga hian iba mate apalagi hamu jo musugari wah anggo amatan nami hasiakku do ida nak dakulowasi garejo di jabu olan rotu jabu itohu gorgori las paridianna ale coba jo molo sugari dang hasianna terugor-gor ya las molo bisa terhusiram ni mana nina ayo go suguni rohana alania manang mabuamai kan kata buru perasaan kan apa li hasian ni debata aidum mani ko gabe hasian ni debata molo dido hasian ni debata lu ngaru ngoluta ikon buah ikon toktong taulehun ahane ni nayate dak kata hata dia te jadi mulai sadari orang di kotang yang muna tabai maju ate Tuhan gabi hasianmu mau dakolan sisianmu hasianmu ma roh Tuhan ini dia lusi olo ale mubahoda ini do mubahoda orui songgak mi umpamane orui ma hatak kangomi nina asa gabi hasiaku iko gabi hasian ni debata hamu sude yakin mahamu molo digo hasian ni debata nasa nata pangido tu Tuhani leonon na dia te
Ima molo hasian di debata. Odo na didok debata. Tu bangso iya te. Jalan namangiun musai ada kolan hasian di debata. Menjadi harajaon malim-malim mahamudiyahu. Jala bangso nabadia. Mau di bahasa Indonesia, bangsa yang dikuduskan, bangsa pilihan, bangsa yang terpilih dari bangsa-bangsa yang lain. Orang-orang pilihan. Ternyata menurut penelitian bangsa Israel karena pemilih Tony debata tu dan pereng mas sampai sonari odo bangsa nomor sadati. Bulu gudang dua ke bangsa nama nihai do magicai naso sadar biate bangsa on napistar. Ion handphone akadia on ala digital parjulu halakido na menciptaon na boy di hilala dunia on te ala ni pistarna ala niaha ala memang molo sapala dipilih debata sada bangsona jala toktong ditiup padana buat dia akan lain daripada yang lain dari bangsa yang lain. Paling mau molo negara Israel paling banyak Holland 5 juta halak doi jumlahnya. Dibanding contohnya Cina, India, do Rusia mar miliar do yate. Indonesia mape mar 260 juta. Bepi saperpigana ingat. Alai buasa di siani Jepang ma imana didok gabe nama ngarajai asing siana asing baik hapadeonna hapistaranna habisuhonna dohot hamorauna imata dana molo nunga dipilih debata gabi hasian na imana gabi didok gabi na didok nakinan menjadi harajaon malim-malim menjadi pimpinan di sude dalam hal oh hita pe songoni dua te gabi mangarajai do hita alaniaha alani habisuhon boy do yati hita dang alani haparemanon nadung do colo mangaraya alani haparemanon dang nak tok songoni ati mulu didok betong mangarajai umpamana di sana mah do badadau mulu dijabu ai natanami do na mangarajai hami sude umpamana mulu adong do songoni kan sipata oh ini mengaturin na alani anggo alani malona bisu nadak pula dia te iko berjaya besar buat kita kamat tahun nate itu kan mulu bui dung pama ape hita dang bui martukang amata ape inata bui du martukang bui mana mangalopa dung mangalopa bui mana dinalaho patrejebu bahkan marbengkel pe ulu disipata inata di boto irajai inata udu sude alaniaha bagudang silon lehon nate tibana tak pola salah iya te nasongoni nah alai molo di tonga-tonga di bagasa ngulu hapor sion ikut takas do mangolu hita di bagasa partodion na takas mangoloi debata gabe aha pakorhona gabe tadido hajong jongata sian akana asing odo na gabe pasu-pasu di ngulut tau mate kasering do kita mamereng jolma tampil beda te kan beda ngolo didok tampil beda kan tahu bodoh kan so kamu kai na taulu di ini ulu neng tampil beda anggo hari minggon ikon tampil beda dua udah siana kadong aku sapar kuruni distipu obuku bajuku asa boy tarida ba iba betul an boruni raja nak pola salah ya ti anggo hami ikon tampil beda do endenami mamuji Tuhani iko denggan padenggan du ya te iko marluba songoni ma harajaon di tonga-tonga ni ngolu taon nate alaniaha ala pangoloyota di bagasan Tuhani jala odo nagabe ikon si ulehunot tadi ngolu taon jala odo pasu-pasu di tonga-tonga ni ngolu ta ale molo nunga daudu kita sian debata sai daktaleon rohata tu ibana apalagi gudang dope hita aka ungut-ungut
godang muse akan nanidok nakin holsoni roha keragu-raguan babui do bangsoi. Memang bangsa Israel adung na ragu-ragu, adung na mabiar, adung na golom ria-ria, ujung na marmatean di mana di tengah dalan. Tak satu tujuan na pinar bagani de bata. So tungga besongoni ngulut tong. Karena kurang iman atau iman si paula-ula, haprosel si paula-ula, dohot haporseau na golom ria-ria, tak sahat di. Ahana tapi napirna sita dok pasu-pasu ni Tuhani. Idom bani rikot di dok debata tu bangsoi nang dihita saluhut nah ikos sedado hita di nao mangului Tuhani. Unang gangguni roha hita maka porsiai pembahenan ni debata. Molo di dok padan ni debata padan natutudu ya de. Dak padan ni jolma. Kan beda lu kan molo padan ni jolma janji so kita na saya marjanji tu kadongan ni bahkan imada anu kita pajupang dah di Jakarta Per di Kemayoran adong do disi manggadis na murah-murah ditukar pe handphone na roa gabina baru argana murah umpamana ulo ninna kan iku pajupang do ita dah jalamangan ita disi ulo do basa antikina dang tepat janji. Apa sanang satu tuson imada adong do songonati do goting umpamana kan ba songona bagudang malah satta teh songoni mak dak tepat janji imam lo jol mau nati macam dak pola gudang bain contoh gudang do dak tepat ala yang go Tuhani marpadan marjanji tu hita dak songojol ma holan diulah kamu do hataki jala diradoti hamu do pada nahu bayani ingok mah gabi hasiaku hamu jala marharajaun malim-malim mahamu di tengah-tengah ni aka bangso gabi bangso nabadia bangso napi nilit tamu orang yang menjadi pilihan alanido di bagasan trupukon dung di begina sidama pitor di pasahat si Musa ma tu bangsoi ado alus ni bangsoi imana kidingan di ayat na perpudia deh. Jadi sahata masandok bangsoi mangalusi akadidok ma nasidama saluhut napi naboa ni Jahoba bahenon nami ma ngolu ni halak na prosia ikon adong do alus dan prinsip natakas diadupan di debata olo do manangdang odon lapatan niate dang gulum ria-ria lihat situasi mak molo songona debu pakilalan baniuluan hatan itu Tuhani mamereng cuaca mak molo songona dinggan cuaca rotu gareja rotu punguan mamereng situasi mak atar songona debu ba baniuluan hatan itu Tuhani anggo hirana hira-hirana gabi masik koriba dang aruk pangomoan songona na di sakapi roha ba anu majo minggu depan mah kita mangulon hatan itu Tuhan dak sodi di rohan Tuhani di sita bigi hatan itu Tuhani ikut taulehun asa buah dia muamanami do inanami asa di sido Tuhani mangalusi padan nani leon nai tu bagasan ngoluta asal maporsia hita di bagasan nani dok ni debata atong di ngoluta ikon alusat tadu ya te unang madok paimajok Tuhan jolo hasia do geleng namio Tuhan baru maulu au tu gereja dong songoni jolma asa ude gereja ba molotar marhaso tam suri geleng baru burju mau anong mamuse jolo naing na madua asama di leon rohana tu Tuhan ya dong lo prisik wirus ngoluna ya te asa buju tu Tuhani buamo lo sebelum imana satu sih ngaselesai masa portibion ama alusan na tu Tuhani kan dak taboto ngulut taon nate odo nani dok di sini bagi kamu ditagio kamu hatani Tuhani ulahon mayati ketika kamu mendengarkan firman Tuhan lakukanlah itu dengan setulus hatimu dengan iman kepercayaanmu
pasti kamu akan memperoleh apa yang dijanjikan Tuhan dalam hidup kita. Alani adung do tolu hal na ikon sitio bota mariti terpukon lapatan na ulahoma hatani Tuhan di bagasan habuluson nguluta di bagasan haporseao na paduahon takas mahita dinalaho maniup badan ni debata nama dok gabe hasiakku hamu jala marhamalimon raja hita di tonga-tonga ni ngulut taon napatuluhon ikon takas panguluyota alus tadi ngulut taon nate dadaholan hata ala di pambahenan di ngulu sigado pari asa martua hita cupangama aka pasu-pasu nasihat Tuhani. Amin. Martanyang maita. Mulia ti gudang di somborohan nami Tuhan di hatami na mangajari hami di tikion asa marhauduhon marhaporseaon di nalo manguluiho di ngulu nami sigano pari asa gabi anak hasianmu hami asa menjadi harajaon malim-malim hami jala takas mahami gabi tadi dia ma pasu-pasumi di bagasan ngulu nami pos dorohanami Tuhan hatami ido na membuat ngulu nami asa lamar tabat-tabah di aka pasu-pasu di ganup ngulu nami buat nami ali Tuhan di bagasan tikion di aka pakubasion na naing ulah hono nami di ganup hamibe ali Tuhan do di tonga-tonga ni huriam alani paringgas mahami manangyon hatam marhite di ulaun persauran pertanyaan sektor saksong nang diganup aka persauran diganup minggu di permingguan do nang dia kapunguan kategorial napi namasa di tonga-tonga di huriam asa jupang madihami ali Tuhan ima pasu-pasu marhite hatami na mabuan hami tusada padan manang tusada nabi nagabagahonmu tu bagasan peranguluan nami bi Tuhan di batabuanon nami imanang di ruas ni huriam ima di dana na biasa basaon mo li Tuhan tu keluarga apurba boru pakpahan bain manak konia li Tuhan gabi anak na marhahi pason jala toktong ali Tuhan tagam haduan gabi anak nagabe si palas roha di tonga-tonga ni joma lumubi di adupanmu ajarin natoras nali Tuhan lo mangajari para mudu-muduhon ya nakonna di ruas ni huriam mali Tuhan nagabe ruas di HKBP ima di Cimanggison pasu-pasu keluarga sahat perdomuan Henry napitu pulu dot inata Natalia buru tapu bolen asa gabe ruas na mangulu na sida terpasu-pasi jala pasi dohot totong makubasi di bagasan aka persawaran manang di ulaon di tonga-tonga ni huriam Tuhan di bata buanon nami tu adupa muade Tuhan nang di anak dok buru ni huriam nanang majalo pasu-pasu perbagason ima Johan sopanda mangatur lubatoruan dohot Anastasia buru na baban asima roham Tuhan say homa toktong di nalo masu-masu nasida patiur sude ulau nanang sida poton nasida ima lumobi di mata ni pamasu-masu oni asa toktong tiur dausian aka abat-abat jala marlas ni roha di saluhut keluarga dohot aka tutur nama dohoti nang tondok pe si maroham say pasikop ma akana porlu tu nasida nang ruas ni huria mali Tuhan na napida ima keluarga Joner Antonius Marihat si khotang do boru rumah butar rap do dua yana konna ima pida tu huria HKBP Cintra Indra Jonggol alani ali Tuhan bain matoktong nasida marharinggason jala toktong nasida marngulu di tonga-tonga ni haruasunna di sini Tuhan de bata di sudia karuas ni ulang na marulang tahun kelahiran dohot nang persaripeon lama masu-masu mahu di tonga-tonga ni nguldo ulon nasida asat
Terbaik nasida toktong di nalam marlas ni roha jala marhasa daun di tonga-tonga ni ulaon di keluarga. Tuhan di bata laos buanon nami di tua dupamu ima suderuas ni huriam nama pasahaton akap pilihan diakonis sosial bulanan tok ripe do nang las ni rohana li Tuhan asa di pasu-pasu hodo salihna jala ukap na tok tong pasu-pasu na udia li Tuhan nadinggan diganu was ni urian marhiti aka ulaon nasida. Nah ni Tuhan tu hodo pasaton nami saluhut ngolu nami suak songunia li Tuhan hami na pungudison Tuhan say homa toktong dinalaho mangalusi aka pangiduan sita-sita nami molo tung nadi bagasan aka hamaulo nang persahiton homa manglan hamalumon ali Tuhan sian aka ragam persahiton molo tung di bagasan aka perawatan pemulihan Tuhan homa marhite todimi dinalaho manglan hahipuason natakas di pardagingon nasida mau liate madi saluhut na yali Tuhan olah mangasan ko di Yesus Kristus martangiang hami tuho amin. Di nambarede hita sia nomor 20 ayat sada rumangihut laos di somata pasat piliatta 70 dohot di nalopasaton ima pilihan diakoni sosial tak songondalan di hita lao toktong manukoli diaka ulan diakoni sosial.
mahita salutna. Mapilan na tapasahat di tikyo martang yang mahita ali di bata amanami na di banua gijang horo haroroni saluhut silinduhon na dinggan dot nasa ulibasa na malutus pasat tami masyan nilhon mi tu hami pilan nami tu ho say jalo may kabiwat mo khusus di jolum pasu-pasu may jara ramoti asaw para hasyak kami pilianon patibulon harajaun mo dito nga tonga ni huriam do di porti biyon buhay marohan ami marhiti titoptim asal mutadahami goneng silinduhon mi tu hami asal mengirgir himandok melihat betuho marhiti-hiti Yesus Kristus Tuhan nami. Amin. Manami na di bano gijang say pinarbadi amagwarm say Roma harajaun say saud maloman roham di bano tongon songon na di bano gijang leho matuhami sadari on hanglua siapari say sama dosa nami song panesa nami di dosa nilongan ramardo satu hami unak kami tu hintu pangujunan palua mahami siang pangago. Bagasan dame jalo hamu pasu-pasu nasihat Tuhani di pasu-pasu jala di ramoti Tuhan di bata maho di sodako Tuhan di bata mabuhina tuho jala asima rohanami daho di depakon Tuhan di bata mabuhina tuho jala di pasaor honma damena tutodin.